Берләшкән Милләттәр Оешмаһының резолюцияһына ярашлы халыкка социаль ярдәм күрһәтү айрым һөнәр булып һанала. Иң кешелекле һөнәрияләре бүген үзләренең байрамын билдәләй. Һаумыһыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы изгелек шишмәһе коммерция булмаган оешма һәйтәкчесе Розалия Рахманголова. Розалия Фәритовна, һаумыһыгыз. Хәерле көн. Һеҙҙе һөнәри байрамығыҙ менән беренсенән ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Уңыштар теләйбеҙ был еңел булмаған эшегеҙҙә. Хәҙер инде моғайын бер нисә йыл был эштә эшләйһегеҙҙер, тәжрибәгеҙ ҙә барҙыр. Ойошмала бөгөнгө һөнәри байрамығыҙҙы күпме кеше билдәләй? Күпме кеше эшләйһегеҙ? Бүгенге көндә беҙ 2 район халҡын хеҙмәтләндерәбеҙ һәм 2 районда беҙҙең социаль хеҙмәткәрҙәр һаны ғына 60. 60-лаған кеше бөгөн һөнәри байрамын билдәләй, тиме? Билдәләй, әйе. Ә үҙегеҙ? Нисә йыл эшләйһегеҙ был өлкәлә? 14 йылда мин ошо өлкәгә килгәйнем. Красноусол шифаханаһында эшләп йөргән ваҡытта, 14 йылда ул ваҡытта әле беҙҙең комплекслы хеҙмәтләндереү үҙәктәре бар ине республикабыҙҙа. Миңә тәҡдим иттеләр инде ошо комплекслы үҙәккә барырға. Һәм мин ысынлап та үҙемде ошо өлкәлә эшләргә тейешмен икәнемде шул ваҡытта ғына аңланым. Ә ни өсөн эшләргә тейешһегеҙ тап? Эйе, ни өсөн тигәндә, был үҙәктәрҙә ҡарауһыҙ ҡалған оло йәштәге кешеләр, ниндәйҙер хеҙмәттәргә мохтаж кешеләр, хеҙмәттәргә мохтаж балалар, ятим ҡалған балалар, ятим ҡалған оло йәштәге кешеләр хеҙмәтләндерелә ине. Ошо хеҙмәттәрҙе күрһәтә башлаған ваҡытта башта ҡыйын, нисектер ауыр булып китте, һуңынан беҙ бит уларға ярҙам итергә тейеш тигән уй килде. Нисек инде, әгәр беҙ ярҙам итмәһәк, кем ярҙам итергә тейеш? Уйлап йөрөйөм дә хәҙер мин был һөнәр эйәһенә бәләкәйҙән әҙер булғанмындыр дип уйлайым. Сөнки беҙҙең өйҙә әтим менән әнием беҙҙең тыуған йортта һәр ваҡытта кеше булды. Һәр ваҡытта беҙгә кемдер булды һәм кемгәлер ярҙам иттеләр. Ниндәйҙер һорауҙар менән килделәр ине уларға. Ярҙам һуҙырға әҙер генә торалар ине. Юлда үтеп барған кешеләргә лә алып инеп сәй эсереү, йә булмаһа нимәлер биреп ебәреү беҙҙә ғәҙәти эш ине. Ошоноң менән тәрбиәләнгәнмен һәм бөгөнгө көндә тормошомдо ошоноң менән бәйләгәнемә мин ҡәнәғәтмен. Ошай булырға тейеш булғандар да. Әммә эмоциональ яҡтан ауырҙыр был һөнәр? Эйе, төрлө ваҡытта була. Кемгәлер һүҙ ярҙамы ғына кәрәк бит инде. Кемгәлер ауыр ваҡыттарында терәк булырҙай. Ниндәйҙер өйҙә хеҙмәт күрһәтеүме ул, йә булмаһа уға һөйләп кенә ярҙам итеүме. Әлеге лә баяғы шул үҙебеҙҙең практиканан сығып әйтә алам инде. Мәрхүм булып китте инде бер апайыбыҙ бар ине. Ул һәр ваҡыт минең социаль хеҙмәткәр шылтырата. Розалия Фәритовна, апай һеҙҙе күргеһе килә моғайын. Холҡо насарланып тора. Ярай, ваҡытта борон килеп китәрмен. Был апай менән ысынлап та уға төрлө темалар менән да һөйләшергә кәрәк була торған. Балалары икеһе лә ҡарҙа, бер үҙе уға ниндәйҙер әңгәмә, иғтибар, әңгәмәсе кәрәк, уның һымаҡ итеп һөйләгән, уныңса итеп һөйләгән кеше кәрәк. Ҡайберҙә беҙ уның менән ултырып рәхәтләнеп йырлай торғайныҡ, ҡайберҙә рәхәтләнеп илап талабыҙ, уның йәш ваҡыттарын һөйләшеп, ошоң һымаҡ кешеләр бар. Розалия Фәритовна, беҙ ғәҙәттә социаль хеҙмәткәрҙәр улар оло йәштәгеләр менән эшләйҙәр дип күнеккәнбеҙ һәм шулай ҙа. Һеҙ бөгөн етем балалар дип тә өҫтәнегеҙ. Тимәк, һеҙ балалар менән дә эшләйһегеҙ? Эйе, 15 йылда ошо коммерциялы булмаған үҙәкте асҡандан һуң беҙ яңы хеҙмәттәр ҙә күрһәтә башланыҡ. Шуларҙың араһында балалар, тик беҙ бөгөнгө көндә етем балалар менән түгел, 3 йәшкә тиклемге балаларға ла хеҙмәт күрһәтәбеҙ. Бында инде балаға хеҙмәт күрһәтеү тип әйтеү дөрөҫ кенә булмаҫ ине. Ғаиләгә моғайын. Ғаиләгә. 3 йәшкә тиклемге балаһы булған ғаиләләргә хеҙмәт күрһәтеү. Мәҫәлән, социаль хеҙмәткәр йәш бала менән урамда йөрөп килгәндә йәки уйнағанда ата-әсәһе үҙенең эше менән мәшғүл була ала. Йә булмаһа, ҡайҙалыр барып килергә. Ҡатын-ҡыҙ бит инде матур булырға ярата, беҙрәханаға ла барырға кәрәк. Документ эштәре менән дә
күп йөрергә туры Балалы килә. гаиләнең тап документ эшләре менән эшләре күп һәм декрет ялында утырган әсәйләргә хәзер өстәмә белем алырга ла мөмкинлек бар. Димәк, был осракта ла тап социаль хезмәткәрләр әсәйләргә ярдәмгә килә дип әйтергә мөмкин. Баланы калдырып китәргә мөмкин. Бына COVID-19 ул зур һынау булды безнең җәмгыять өчен. Һезнең хезмәткәрләр өчен дә шулай ук зур һынау булып торды. Һезнең бермә-бер эшегез артты. Бына был авыр осырды, айрылса изоляция осырын ничек үткәрдегез? Ысынлап та 2020 ел бөтә ил өчен, безнең өчен генә түгел, бөтә ил өчен бик зур һынау булды һәм иң беренчеләрдән булып медицина хезмәткәрләре менән бер рәттән безнең социаль хезмәткәрләр алгы ходатка сыктылар. Хроник серле кешеләрдә лә шулай ук телефон аша уларга ниндидер кәңәшләр биреп, нинди ярдәм кирәк икәнен, әгәр дә кирәк булса өйләренә барып ярдәмдар күрсәтү, бында инде уларга дарудар хатып алып килү, адык-түлек, тормыш кәрәк-ярактары, Төрле ярдәм күрсәттегез инде. Бына изоляция осыры үтте, унан һуң һезнең эшегез кәменеме? Әле һезнең менән калышлар күп булдымы? Сак кына кәмегәндер. Чөнки без изоляция осырында 2 район буенча 4000дән ашу кешене хезмәтләндердек. Был һәм безнең әле үзебезнең төп безнең хезмәттә алган кешеләрдән тыш. Шул хәтлем кеше булды һәм изоляция осырындан һуң олы яшьтәге кешеләр, хроник серле кешеләр арасында безнең хезмәтләрне алырга дәвам итәргә теләүчеләр дә җитәрлек булды. Бүгенге көндә улар һаман безнең менән, без буга бик шатбыз. Әгәр кешеләргә ниндидер ярдәм күрсәтә алабыз икән, шуның менән канәгатьбез. Бүген эшегез ничек көйләнгән? Ниндидер үзгәрешләр бармы эшегездә? Нимәләр белән мәшгульһегез, нинди пландарыгыз бар? Бүгенге көндә без оллар йорты асу менән мәшгуль, без республика бездә бер якта был проект буенча хупланы һәм президент фонды гранттары ярдәмендә улар безгә аксалата ярдәм иттеләр. Уларның ярдәме менән бүгенге көндә без Табын авылында 13 кешелек яткан һәм инвалид булган кешеләр өчен кресло йөргән кешеләр өчен көндәлек карау кирәк булган, караусыз калган кешеләр өчен бинаны ремонт яһап, яһазландырып беттек. Ошо көндәрдә асырбыз дип. Талаптар катымы был эште оештыру өчен? Чөнки бына исләп үттек, катмарлы, аныслы фаҗигале хәлләр булып торды. Шул ук Әбиәле районындагы осракта исләһәк тә. Әбиәле районындагы һәм дә Өфе 8 март касабаһындагы илләрдә искә алып талаптар каты һәм ошо талаптарды үтәр өчен вакыт кирәк һәм күп сыгымдар кирәк. Әгәр дә һин ниндидер эш эшләйем дип, ярдәм күрсәтәм дип кенә алдыңа максат куйганһың икән һәм бу максатка тиз генә барып җитәргә өлгәшәң икән, был килеп сыкмый бер вакытта ла. Һинең күрсәткән хезмәтләрең ул сифатлы булырга тиеш. Бuna был ярдәмгә мохтаҗ кешеләр күпме бүген? Ярдәмгә мохтаҗ кешеләр күп, ләкин улар бөтәһе лә сиратка тормай. Без шуны аңланык. Әле безнең район буенча гына кемдер ишетеп белә, безнең ошо йортта асырга теләгәнебезне, шулар безгә шылтырата. Көндә бездән шылтыратулар кабул итәбез һәм касан асылаһыгыз? Һезгә баргыбыз килә. Ошондый сүзләр менән безгә бу бик күңелгә ятышлы һәм без тырышабыз. Безнең хезмәттә алырга теләгән кешеләргә сифатлы итеп, урыны yerine yetkirib хезмәттәр күрсәтербез дип өметләнәбез. Бына ул караусыз калган өлкәннәр арасында әлбәттә уларга мотлак мөгаен карттар йортына барып яту кирәктер. Кайбер осракта шунлай тап килә, гаилә эшләп тә йөри, өлкән кешене лә карай өендә. Һәм бу осракта бына бу гаиләләргә һез ничек ярдәм итәһегез? Бу осракта ла без күз алдында тотабыз һәм әлеге көндә бит инде безнең система эшләп килә, оҙайлы карау системаһы эшләп килә, башланып кына тора әле республикала һәм ошога
Ошоның нигеҙендә беҙ оло йәштәгеләр өсөн баҡса тибеҙ инде. Дедовский сад тибеҙ беҙ ана урыҫ телендә, һәм ололар өсөн баҡса. Оло кеше бар икән ғаиләлә, уны иртән беҙгә алып килеп ҡалдырып китергә мөмкин, һәм кис эштән ҡайтҡанда килеп алырға мөмкин. Яғни бында был осраҡта өлкән кешегә ниндәйҙер стресс булмай, өҫтәмә стресс булмай. Эйе, өлкән кешегә лә стресс булмай, сөнки ул үҙенең өйөнә ҡайтып йоҡлай, үҙенең туғандары менән, йә булмаһа балалары менән һәм аралашыу мөмкинлеге лә тыуа дип әйтәйек, сөнки өлкән йәштә лә аралашыу ул сәләмәтлекте һаҡлау өсөн мотлаҡ шарттарҙың береһе. Мотлаҡ шарттары ул аралашыу ғына түгел бит әле. Беҙ күҙ алдында тотабыҙ инде, был кешеләр менән беҙ шулай уҡ ниндәйҙер күнекмәләр эшләп, уларҙың ваҡытында дарыуҙарын эсеп, уларҙың ваҡыттарын күңелле итеп үткәрербеҙ дип ышанабыҙ. Бына һеҙ әйттегеҙ, изоляция ваҡытынан һуң һеҙҙең эшегеҙ артты, һеҙгә мөрәжәғәт итеүселәр ҙә артты тип. Әлеге ваҡытта социаль хеҙмәткәрҙәр етерлекме? Һеҙ үҙегеҙҙең ойошмаға кемдәрҙе алаһығыҙ эшкә? Социаль хеҙмәткәрҙәр бөгөнгө көндә беҙ арттырырға мөмкинселегебеҙ дә бар. Һәм быға, сөнки төрлөһө бар. Бер социаль хеҙмәткәрҙең 20 кеше. Ҡайберһенең 15 кеше хеҙмәтләр. Улар төрлө ауылда. Төрлө ауылда. Улар төрлө ауылда, йыраҡ ауылдарҙа ла хеҙмәткәрҙәрҙе күрһәтәбеҙ. Бер кешегә 20 кешене ҡарауы бик ауырға тура килгән осраҡтар бар. Шуның өсөн социаль хеҙмәткәр булып эшләргә теләүселәр булһа, беҙгә мөрәжәғәт итә алалар. Беҙ ҡараған райондар буйынса. Инде социаль хеҙмәткәр булып тыуырға кәрәктер ул. Был күңел торошы. Бөтә кешеләр социаль хеҙмәткәр булып эшләй алмай. Беҙгә бер-ике аҙнаға ғына, бер генә аҙна килеп эшкә урынлашып ҡараған кешеләр бар. Янып эшләйем тип киләләр. Ләкин эштең ауырлығын күреп, нимәлә икәнен күргәндән һуң кире боролоп киткәндәр бар. Юҡ, булдыра алмайым тип. Розалия Фәритовна, шулай итеп, һөнәри байрамығыҙ уңайынан коллегаларға һәм тамашасыларға ниндәй теләктәр еткерәһегеҙ? Ошо байрам уңайынан үҙебеҙҙең ветеран коллегаларыбыҙға, әлеге көндә эшләп йөрөгән социаль хеҙмәткәрҙәргә, коллегаларҙың барыһына ла иң беренсе сиратта ныҡлы сәләмәтлек, күңел тыныслығы, ғаиләләрендә именлек теләр инем. Һәм уларҙың күрһәткән хеҙмәттәре, уларҙың күрһәткән изгелектәре үҙҙәренә меңләтә артып ҡайтһын. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, бөгөн социаль хеҙмәткәрҙәр үҙҙәренең һөнәри байрамын билдәләй. Ошо йәһәттән беҙҙең студияла изгелек шишмәһе коммерция булмаған ойошма етәксеһе Розалия Рахманғолова булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.